Siamai, Nadolig llawen Daniel Glyn ydw i, fi sy'n cyflwyno'r sioe frecwast rhwng 7 a 9, bob bore dydd Sadwrn ar Radio Cymru 2. Diolch am y cyfle i fod yn rhan o'r calendar Nadolig. Falle bod chi wedi gweld y sioe, falle bod chi ddim, pyrwch poeni, mae'n chance i chi falle cael eich ysbrydoli, a pe gofyn i cwbl o tips, os mae yna grŵp ffilmau wedi bod yn dilyn fi o gwmpas, jyst i weld siwd i fi roed y sioe at ei gilydd. Helo, a croeso i'r siow, dyma can. Can oedd hwnna, dyma can arall. Can oedd hwnna, dyma can arall. Oedd hwnna'n gan, dyma can arall. Can arall oedd hwnna, diolch am rando. Hwyl fawr. So dyna ni y gobaith wrth gwrs fydd hwnna'r teledu yn y pen draw, ond ddim yn gwybod sy'n digwydd dyma ni Sherifi yn Sundance. Iawn, mae Radio Cymru 2 wedi gofyn fi cwbl o jokes hefyd, jokes Nadolig. So mae dy fi Vegetarian Santa, Sean Corn. Okay. Knock knock, pwy sy'n na? Iorwerth pwy? Iorwerth mewn preseb. Neu, knock knock, pwy sy'n na? Sarah pwy? Sarah nos yn gwenu, clych allon yn canu, dewch i breseb Bethlehem i weld y baban. Dewch i beben, ys emryd yn y mena. Fi'n mynd gwybod y geiriau iawn, sori myti hwnna. Nawr, dwi wrth gwrs yn rhiant, ac felly mae'n bod yn diddorol iawn gweld esblygiad y canu'r caneuon yn ysgol yn Rhantu. Dwi'n cofio pan oedd yn fab i'n ifanc, a gan pryd hynny oedd, hei, ho, i ffwrdd â ni, hei, ho, i ffwrdd â ni, i mynd i weld y babi, Caerdydd yn ei mynd i weld y babi. Ond nawr, maen nhw yn neud fel y pasian go iawn. Ond wrth gwrs, mae gyda ni fan hyn y Caerdydd, y bach, mae rydw i'n dod o Gaerdydd, gyda maen nhw'n dod o Bristol falle. Ac felly, a roedd y bugeiliaid ar 3 gwr does, a wele roedd air, thys, a myr. So wrth y modd efo pasian Nadolig, amser Nadolig. Mae dy fi lot o ffrindiau di-Gymraeg, sel o plant yn ysgol Gymraeg sy'n ffantastig. Mae un o'n nhw yn cwyno pan oedd y gwaith yn dod gartre, so rhaid ni dysgu gartre. But it's all in Welsh. It's going to be in Welsh, so Welsh medium school. Yeah, medium, this is extra large. And wedyn, deall yn iawn, so popeth yn gweithio'n gret fel yna. Beth arall dwi'n mwynhau am biti adeg yn Nadolig ydy os oes na eira'n dod. Wrth gwrs, chi'n gwybod yn dweud, eira mawr, so mae eisiau bod yn ofalus. Peth saff ei wneud ydy, dwi wedi wneud cwrs mewn fel sort of Lucas Art style SFX, really, so os ydych chi fan hyn. Dyna ni, mae hi'n bwrw eira fyna. Nadolig llawen pawb. So mae un o'r sgiliau eraill sydd gyda i bod fi'n gallu gwneud y math yma, mae'n gret. So, nawn ni stopio hwnna. Fi'n mynd i symud yma, mae'n jyst i rhannu tip efo chi. Mae'n lot o gyfarfodydd yn digwydd ar y cyfrwng yma. Felly, efo bach o baratoi, be fedrwch chi'n gwneud? Di setio fyny cefndir o flaen llaw, a wedyn allwch chi dynyddio hwnna fel i esgus bod chi'n gwrando yn y cyfarfod. Os jyst gyfarfod gwrando, dio pam eisiau chi bod yna. So, os na i shift allan o'r ffordd, a wedyn, allwch chi fyna'n setio. Gret, na. Fi'n clywed y glir, pawb yn gweld yn glir, popeth yn gret. Wel, diolch chi am ddod i'r cyfarfod. Ni eisiau trafod gwerthiant llynedd. Good comment, da iawn. Wel, gweithio neis yndi? Whoops, I'm siŵr bod yn lwpio digon hir. Reit, fi switcho hwnna off, a dyna ni. Nadolig llawen, tric Nadolig i gloi, deg hyn o'n hyn, fi'n neud hwnny o'r plant chwerthin yn aml, fel yna. Mae'r deg hyn o'n esgus bita fe, mae'n actually dyd fan ni pethau bwyta ar yn. Be fi'n neud i esgus neud pwmpen, so fi'n mynd, right, okay, na stop yn neud y tric yna, o di ar mi. Fi'n mynd yn hyn, a mae'r deg hyn o'n fyna, dyna ni. Sori am biti ansawdd cyflwyno, sori ar llun hefyd. Nadolig llawn i bawb, gweithio bod chi'n gwerthfawrogi, falle bod ansawdd y llun yma dda, lot o effeithiau technegol yn digwydd fyna. Chyda ffilm 1917, mae Sam Mendes wneud ein shot o ma lot o edits mewn fyna. Mae eisiau chi bod yn meistr y grefft i fedru wneud hwnna. Dim lot o bobl yn gallu wneud, a mi fedra i. I gyd sydd wedi wneud nawr ydy Nadolig llawen.